Governu Nusa Tenggara Timur, NTT, hakarak apoia Timor-Leste iha área turizmu. Deputada husi Repúblika Indonézia, Julia Laiskodat, espoza eis-governadór NTT Viktor Laiskodat, iha Tersa ne'e hasoru malu ho Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Koordenadór Asuntu Ekonómiku no Ministru Turizmu Ambiente, Francisco Kalbuadi Lay, hodi hametin relasaun amizade entre Indonézia ho Timor-Leste. Iha sorumutu ne'e ko'alia kona-ba apoiu Timor-Leste iha área turizmu, no mós área sira seluk ne'ebé governu presiza. Dezde uluk nia hanesan anggota DPR, iha agora fila fali mai, eleitu dala ida tan, i mai vizita Timor. Nu'udar DPR, nune'e mós hanesan família, atu fortifika ita-nia relasaun, liuliu amizade entre Indonézia ho Timor-Leste, mas liuliu NTT ho mós Timor-Leste. Saya hari ini bertemu dengan Pak Menko, dengan Pak Menteri dan jajarannya ini, khususnya adalah kira-kira Indonesia, khususnya NTT, karena kami tetangga sekali ya, yang paling terdekat sudah. Apa yang bisa kita bekerja sama dan membantu untuk saling membantu NTT-nya bisa maju, dengan Timor Leste-nya bisa maju. Dan salah satunya yang saya lihat potensi di sini adalah tentang fishery ya, perikanan, dan juga pariwisata, dan juga ini peternakan sapi ya. Peternakan sapi. Karena kami ada beberapa sudah lakukan, kebetulan suami waktu kemarin, 5 tahun kemarin adalah Gubernur Nusa Tenggara Timur, dan beberapa program itu yang kami sudah lakukan, mungkin itu bisa kami dalam tanda kutip duplikasi. Duplikasi. Ya, di sini supaya menjadi eksportir terbesar, ya kan, melalui potensi-potensi yang ada. Aleinde ne'e, deputada Julia Laiskodat mós hakarak apoiu labarik feto no joven feto foin-sa'e sira iha área oioin. Benvinda Ximenes, GMN.